ya democracy marema katunga kumukire 1993 tunapotea referendum kuti pale kwanza mbili 1994 andana votanso kuoneka kuti anthu ndito asanga boma yakhala kuvota zaka zonse zaka 31 timindi pemphe pano jonde the aftermath ya kuvota vantu asunge mtendere pate nini sitikufuna kuonesa kwawo ndikutanga wangu wa Yes. Okay. That's that. And then we'll go back. Mene walongosolera presiding officer abantu kuti kwambiri ndivuto la kuti achaje zipangizo zimene kumene ali kunchewu anati kwa gongolo zikuoneka ngati network ikuvuta kwambiri ikuvutabe pang'ono ndi pang'ono komano ndikukhulupirira kuti tamva zona zake zimene amafuna kunena ndithu update kumeneko apereka vuto lalikulu akuoneka kuti ayi zipangizo zimene amagwirisa ntchito zikuoneka kuti sizida tekwa fikiza ndithu madzulo ano koma apa tikaona Eric Nsikita amene ali ku Phalombe nayenso afuna ndithu atipase update kuti kumeneku kuli zotani koma mwina tikudikira iyeyo tikaona kunchewu kuoneka kuti vuto kwambiri ndi magetsi akuoneka kuti akuvutika kuti anthuwa apanga awerengesa motani ndiye mwina tikhale tikumva kunena kuti kodi pamene popo mwina akumeki aona kuti apangapo bwanji kuti zonse ziyende ndithu mmene zinakonzedwera chabwino apanso tipite kuchira dzulo kumene kuli McDonald Tom tipatsenso ndithu update kumeneko kunena kuti zikukhala bwanji zili bwanji mboma limeneli lachira dzulo koma tikati mwinanso tionetsetse zikuoneka kuti ma polling centers ambiri ndithu pakadali pano atseka mwina ukhaukhawo amene anali ndi zifukwa ndi amene sadatero McDonald ukutimva ndikukumva chisomo chabwino pano tikaona nthawi ndi 5 timayembekezera kuti ma polling centers onse amene analibe vuto lina lililonse koma kapena zowayenereza kuti atseke after by now kwena kuti akhale mwina atatseka sitikudziwa tatipatse chithunzithunzi kuchira dzulo akuli bwanji pamene nthawi ikuti 29 minutes to 5 kuchira dzulo pakali pano pandoti center yomwe ndinayambirira eni mamawa ya St. Michael's yatsekedwa nthawi yomwe imakwana 11 minutes past 4 ndipo nthawi imeneyoyo imene zimachitikira ndithu napezeka kuti wina aliyense amene anali pano nthawi yomwe 4 imakwana wavota komano mwina tisanalowe kuzina ndi zina panopa ndili ndi mmodzi mwa presiding officers amene anali pano pa St. Michael's primary ameneyo ndi Alexius Chipendo Michael's kuchira dzulo polling station ya number 3 ntchito yayenda bwino kwambiri tinayamba mamawawo chama 11 minutes past 6 malo mwa 6 koloko chifukwa chokuti machini athu anachedwa kuyaka komano atayaka ntchito yonse inapitirira mosayima mwina muli monse kwambiri kunoko tali ndi ma registered voters 514 station yathu ndipo mmene mafika 11 minutes past 4 nkuti palibepo wina aliyense amene amayenera kudikira kuti avote ndipo mmene timatseka nkuti wina aliyense atasevedwa atapita ntchito imene ikuoneka kuti ayenda bwino kwambiri chifukwa chokuti mu timu yathuyi
wina aliyense anapatsidwa ukadaulo okwanira kuti tithe kuyendetsa ntchito imeneyi. Ndipo panopanso ndi chikhulupiriro kunena kuti pamene tikulowa chigawo china chowerengera mavota amenewa ntchito imeneyinso ikhoza kuyenda bwino kwambiri. Ayi, tikudziwa kuti ndinu munthu wabizi mwachotsa mabaloti paujeni pamene amaponya voti paja nawo mapita ku rumu yomwe mukawerengera. Ntchito imeneyi itu yainokhala ntchito nuna ikutengera nthawi bwanji imene mukuonera ndi mavotayi. Facha kuti tangosamuka kumene kufika omwe sitikudziwa kuti katundu amene ali mmenemu kodi ndi otani. Ndiye singathe kunena bwinobwino kunena pana kali pano kuti ntchito imene itangira nthawi yayitali bwanji. Komano tili ndi chiyembekezo kunena kuti mwina tikamafika 12 ku midnight lelolo mwene tikuzokhala titamaliza nkupereka somatitsa amenewa ku ofisi yoyenerera ya constituency returning officer. Tebwino kathamangitseni mafayilo apapa muone kuti mukufunikira kwambiri pitani ife tipitirizenso zathu. Chisomo kunoko ndi mmene zakhalira ndingofotokoza onena kuti omalizira kweni kuvota anali mnyamata ndithu wa zaka 21 amene amavota koyamba. Iyeyu tutamufunsa kuti kodi chiyembekezo chako ndi chotani utaponya voti akuti ineyo moyo wanga ndikuyembekezera kuti usintha. Nde tiona kuti kodi chiyembekezo cha mnyamatayu ndimene anavotera kuti zomwe akuyembekezera zizakwaniritsidwa. Komano chachikulu ndichoti ndingakambeponso china ndichonena kuti kunoko ku Chiradzulu makamaka center imene ya St. Michael's Primary School onse amene analembetsa panopa ndi anthu okwana 3014. Nde imene mati 11 minutes pasi pakunena ija aliyense ndithu amene anabwera kunoko kwathandizidwa. Nde tiona kuti nambala imeneyi ayiyandikira bwanji kapena ikhala yonse 100% kapena mwina pala anthu anakumana ndi zovuta zosiyanasiyana. Komano zitengerano kuti mavotiwo akhala motani. China chomwe ndinganene chonena kuti panopa pa St. Michael's pomwenso pali constituency tale center ya Chiradzulu Masanjala constituency. Tekutero kuti tiyamba kuona za pa center tikathaona za pa center tisunthira office ina yomwe malizatsa a constituency onse akhala akufika. Tikatende kuti basi tikhatu kulumikizana nthawi ikamapita. Tathokoza kwambiri McDonald. Zikomo kwambiri Chisomo. Zikomo tidikire ndithu kumva kuchokera kwa inu. Zikomo kwambiri. Apanso ndithu pali Mike Mataka mwina tango tifotokozera Mike kuti uli kuti komanso kumeneko zikuyenda motani considering kuti ya nthawi imene anayipanga seti yakwana ndithu. Alright, ndathokoza kwambiri Matilda. Ineyo napeli pamene pandithu ndi pa Malawi Institute of Journalism polling station pamene ndithu kuvota kunayamba chamma 6:15 kummawa kucha. Inenso ndinazavotera pamenepa. Ndi pakali pano zikuoneka kuti zonse zatha. Ndiye ndicheze pang'ono ndi presiding officer poyamba salani. Ine ndi Chikondi Juma mmodzi mwa presiding officer pa Minch na Pili campus and ndimayang'anira station number 2 chifukwa pali ma stations awiri pitudi. Alright, ndiye mwina ntchito yaenda bwanji? Ntchito yaenda bwino chifukwa sinawo kumali chokhamisa china chilichonse. Zikuonesa ndithu ngakhale mamonja zamene tili nawo palibe amene wadandaula. Chabwino, mwina pa malo pano panali anthu angati amene amayembekezera kuti adzaponye mavoti komanso ndi angati amene akwanitsa kuti aponye mavoti? Anthu amene tikuyembekeza kuti avote malo ano anali 864 koma kufika mmene timaseka station anthu amene anabwera ndi kuvota ndi 711 ndithuti. Chabwino, ndiye kufika chitsogolo pano chifuna chichitike ndi chani pamenepo? Pakali pano tazipasa nthawi kuti poona kuti kuchokera mawa uja nthawi yaitali imene ija kufika na 4:04 pamene timaseka ma stations amenewa. Ndiye tinazipasa nthawi 20 minutes kuti mwina tingopumulirako. Tsopano tikufuna tikayambe tsopano kuchita count mavoti amenewawo. Chabwino, nzanga Matilda ndi mmene ndithu ndachezera ndi presiding officer pano kuoneka ndithu kuti ntchito yonse yatheka kwatsala kuti ayambe kuwerengera tsopano mavoti amenewa. Zikomo kwambiri Mike ndiye kuti akamalizanso kutero muti pa update.
ya ndikhala ndithu ndikukudziwisani mmene zikhale zikuyendera pano. zikomo kwambiri. Zikomo. yayi timthokoze kwambiri Mike Mataka nde kumeneku ndi kulilongwe urban kulinso mtolankhani wathu Mercy Matonga amene pakadali pano akufunanso ndithu atipatse update ya kumeneko. Mercy ukutimva? Ndikukumva Tom. Chabwino ife tikupatse bwaloli tatifotokozereni pano nthawi ili 5 zikuyenda bwanji kulilongwe urban? Pano panjiri pa Lilongwe town hall ali mbali mwa msika umene wa kaunjika amati kutsoka market pafupi ndi mtsinje wa Lilongwe. Pamene akudziwa ku Lilongwe bwino ndi pamalo pamene pamangidwa bridge latsopano lija la limene lina anagumula koma tsopano pali bridge latsopano limene amanga. Ndi pamene patu panalinso center imene anthu amadzaponesa voti pali chinyumba chija chakalekale chimene chimatchedwa kuti town hall. Ndiye anthu pamenepa anabwera ndithu kudzaponya voti ndipo ndikunena pano anthuwa amaliza kuponya voti ndipo katundu wayamba kulowa mugolo mmenemo ndi cholinga chokuti ayambe kuwerenga mavoti akamaliza bwino lino zonse zokonzekera pamene mamonitors komanso akuluakulu ochokera ku bungwe loyendetsa chisankho la MEC akusayinirana zipepala zosiyanasiyana. Koma nditafika pamalo pano ndinakumana ndi officer amene amayang'anira malo ano. Tiuzeni dzina pano. Ine ndi Lashton Chifumbi. Chifumbi tatiuzeni kuti kodi pano mavoti ayenda motani kufikira kuyambira mammawa kufika pano munatsegula nthawi yanji center ino? Poyamba